Déi sanitär Reegelen an d'Recommandatiounen, déi d'Fédération des Artisans virun 3 Méint ausgeschafft hunn, sinn nach ëmmer d'Aktualitéit. Mir invitéieren all eis Memberen, sech mat der Federatioun ze mellen, wa se nach weider Froen hätten. Den Employeur ass natierlech ni responsabel fir dat, wat am Privatliewe vu senge Salariéë geschitt. Et ass awer esou hei an dëser Pandemie, datt dat, wat do geschitt, och kann eng Influenz hunn op de Betrib. Mir invitéieren also eis Memberen, hire Mataarbechter ze soen, datt déi sanitär Reegelen einfach ze befolge sinn, an dat och am Ausland. Mir sinn elo relativ kuerzfristeg vun der Santé gefrot ginn, mat hinnen Depistage ze organiséieren, fir déi Leit aus dem Bausecteur, wa se aus dem Congé erëmkommen. Mir wäerten elo relativ kuerzfristeg de Leit eng Informatioun zoukomme loossen, wéi dat Ganzt soll organiséiert ginn. Zum Schluss wënschen ech all eise Betriber an hire Salariéen eng schéin Vakanz an hoffen, datt se alleguerte gesond erëmkommen.